Үглөөнэй амар мэндэ. Би Валерий Гуляев гэжэ нэрэтэйб. Бидэнэр сугтаа үдэр бүри хэлэдэг үгэнүүдые сээжэлдэхэбди. Зай, нэн түрүүн үглөөгүүр шэй эдэхэбди. Нэн түрүүн үглөөгүүр бидэ нюураа угаадагбди. Валера, минии нюурай тэбхиисэ ойро хүрэнэбши? Үгы. Угаалдажа дууһаад эдеэлжэ болохо. Үглөөнэй хоол барилга эгээл шухала хоол. Аа, ехэл амтатай даа. Хэдышье амтатай һаа, амһартаяа ууха хэрэгтэй. Шэрээгээ аршаха хэрэгтэй. Эдеэгээ хадагалха хэрэгтэй. Энэ руу. Юун бэлэй даа? Холодильник. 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 Холодильник от слова «холод», хүйтэн. А ещё холодильник — это ящик. Хайрсаг. Хүйтэн хайрсаг. Не то. Холод — хүйтэн. Холодить — хүйтэрүүлхэ. Холодильник — хүйтэргэ. Хүйтэргэ. Гарахынгаа урда тээ таараха хубсаһа үмдэхэ хэрэгтэй. Гэрһээн гарахадаа бү мартаарагты. Энээхэн зарядное устройство хайшан гээд оршуулагдахаб, мэдэхэ һаа, доро бэшэгты. Энээн дээрээ дүүрэнэбди. Удаадахи долоон хоногто уулзатараа. Баяртай.